Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang nini logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteo salbrumno bwrwirokni sakao romphre somphre butharjakmani patimung patiwino tongo salbaliya. Hasteo salbrumno bwrwirokni sakao butharjakmani romphrejakmani patimung salbaliya. Omo hai kheno tei kaisa patimung patimani nukjakha Bilonia Risomuk salgra Sunaichuri Kejasora amchaio. Samung khai pai nogo kiphil tongphuru saichung sak kaisa nugwi phan khai bolongo tlangwi bwsa khoroksa gwnangni buma Tiprajwk bukhukno romphreknani naikha samung sitra khlainairok. Aswk simi ya o bukhukno samung sitra khlainairok bwtharnabo chaitokha. Samung sitra khlainairokni yakni yogwi phone khlaiwi patimungno twi nukhungni borokno sahorkha. Belai sak hamya wngma bai o bukhukno tubujakha Bilonia sak hamnogo. Patimungo saimankha o patimung bai Nimai Das mungwi khoroksa samung sitra, kha sitra borok kwrwngjak hinwi. Khnaui naidi romphrejaknai nukhungni borokni khuktwino tamo sakha. রাস্তা পর্যন্ত আইয়া কইছে, "বাবু, মা হাসপাতালে যাইব।" আমি অখন রুয়া বাসে আইয়ে, কি হইছে? কইছে, "বাবা, এই মা কিচ্ছু বলছে না, তাড়াতাড়ি বাড়িত যাইবলে কইছে।" তো বাড়িত যাই দেখি যে এই অবস্থা দাঁড়াই আর রইছে, দাঁড়াই রইছে। কি কইছে? তোমারে কি জানাইছে? জানাইছে বলতে, রে কত যাইছে, হারাহারি করছে, হারে ন, হাত বলাই দিছে বলে। কোন জায়গাতে ঘটনা? ঘটনা কোনানে ঘটছে, বাড়িতে নাকি? না, ওই কৃষ্ণ ঠাকুরের বাগানের সাইডে। নাম কিতা জায়গাটা? কৃষ্ণ ঠাকুরের বাড়ির টিলা, এনে বন আছে। কতক্ষণে ঘটনা? কান ছুটি দিয়ে আইলে কতক্ষণ আমি কি ধরি চাই রইছি নাকি? সন্ধ্যার দিকে? হ্যাঁ, একলা পাইছি। সাধন মালা ত্রিপুরা। স্বামীর নাম? স্বামীর নাম মুকুন্দ ত্রিপুরা। আচ্ছা, কি হয়েছে কত ঘটনাটা? ঘটনা বলতে আমিও জানি না, তবু আমি বাজার থেকে আমার হাজবেন্ডে মাংস বিক্রি করে, তো হাজবেন্ডের সাথে গেছি। আমার জাল একজনে ফোন করে কইতাছে, ইয়া, দিদি কি লেগা ফোন করছে, হসপিটাল তার ইমার্জেন্সি যাইব। তো আমি বাড়ি গেছে না, তারা বাড়ি ঢুকছে, ক দিদি বলতে আমার একটু হেল্প করো। আর কো কি হইছে তোমার? তোমার কি হইছে? ক কিছু কইছে না। তারপরে পথে ঘাটে তবু জিগিলাম কি হইছে তোমার, ঘটনাটা কি হইছে? তখন আমারে রেপ করছে। ক তুমি কি তারা যে চেহারা দেখছো নাম জানে? ক চেহারাও দেখছি নামও জানে। কে সে? নিমাই দাস। বাবার নাম জানো নি? জগাই দাস। কোন জায়গা বাড়ি? দক্ষিণ সোনাইছড়ি, একই জায়গা। দক্ষিণ সোনাইছড়ি। দক্ষিণ সোনাইছড়ি, হরিসর্দার পাড়া। তোমরা কি মামলা করছো থানাতে? না, থানাতে কোনো মামলা করছি না। তা আমরা যে পাড়া এরিয়াতে যারা মেম্বার আছে, তোমরা আগে যে রুগী দেখা, তা আমরা পরে বছর দেখবো। কি নাম আপনার? আমার নাম ভাগ্যশ্রী ত্রিপুরা আশা। কি করেন? এই কি, আপনার কি হয়? এটি আমার জেঠস। জেঠস। হ্যাঁ। আমিও জানছি না, পুরোপুরি আমিও জানছি না। আমি বাজার থেকে গেছে, বাজার থেকে গেছে রে দিদি, আমার জাল একটা ফোন করছে। কম, দিদি, সাধনমালা, তার নাম হচ্ছে সাধনা। সাধনমালা আমারে ফোন করতেছে কি লেগা, তাড়াতাড়ি আইবা লাগে। Hasteo kwtal hapang khamani simi bwrwirokni sakao satok pitok romphrejakmani bwtharjakmani patimungrok lai thangnai kwcham yaksi haphangni jorao wngma hai tei hasteo omo hai bwrwirokni sakao sitra patimung pati glak hinwi sajakmani. Phiyaba hasteo nukjakha 2020 bisio simisi Mungia kami amchai Khowai Champahawar amchaino karibo juda juda amchairogo omo hai bwtharjakmani romphrejakmani patimung nugwino tongo. Omo hai patimung wngwi tongphano tamo haphango achuk tongnai montri MLA rok mokol nukya de tabuk swngmung tisajak hasteni sinai nuknairok. BJP bodolni bisingo tabuk uanama hapjak yaksi bodolo kiriliya ta haphango tongma bai phan phunugwi naslemung phunugwi tongo. Haphango tongnai BJP bodolno omo hai hinwino kok sojak yaksi bodolni salthang hangkor tang phankra Pabitra Kor. BJP bodolni bisingo tabuk uanama hapjak yaksi bodolo kiri lailiya haphango tongma bai phan phunugwi naslemung phunugwi tongo tabukni haste haphang. Haphango tongnai BJP bodolno omo hai hinwino kok silchakha yaksi bodolni salthang hangkorni tangphangkra Pabitra Kor. Bo kok silchakha Pratapgarh yaksi bodolni habanokno chopropmani bodolni adongrokni sakao chopropmani abo joto BJP bodolni bwkhaktwi khlaijagwi tongo hinwi. Hasteo kereng raida mungsa kwrwikha, hamkraini mungwi hasteo teibo uklogo tlang tongo hasteni lukurokno. Borokrokni manthai soktaino twi kok saimaya, omo hai hinkhe haphang choli manya hinwi kok silchakha Pabitra Kor. 12টা কি 11:45টা হবে, আমাদের একটা খবর পেলাম। আমাদের মহকুমা সম্পাদক জানিয়েছে যে প্রতাপগড়, উনি খবর পেয়েছেন, প্রতাপগড় পার্টি অফিসটা দরজা ভেঙে এটার ভেতরে ঢুকে সমস্ত ভাঙচুর করেছে। এবং এর আগে তখন বাজে 9টা, 9:30টা হবে। আমাদের অনেক পুরনো কর্মী জগন্নাথ দত্ত, ওর বাড়িতে গিয়ে একটা বোম চার্জ করেছিল। তে আজকে সকালবেলায় আমাদের পার্টির একটা টিম, সুব্রত চক্রবর্তী আমাদের পার্টির সেক্রেটারি মেম্বার, মহকুমা সম্পাদক নারায়ণ দেব এবং এমপি ঝর্ণাদাস দত্ত, ওরা যায় এবং ওরা গিয়ে যেটা রিপোর্ট করে যে এর ভিতরে ক্ষেত কিচ্ছু নাই, একেবারে সমস্ত কিছু আসবাবপত্র যা যা ছিল আছে। বলা যেতে পারে শুধু ধাঁচাটা, দালানটা বলে আর এটা হয়তো শেষ করতে পারে। ওরা দেখে পুলিশে রিপোর্ট করেছে, কালকে রাত্রেই পুলিশ গেছে। আমি বলার পরে, আমরা বলার পরে পুলিশ সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে যেটা কি শুরু করেছে এবং আজকে তারা ফিরে আসার পরে ওইখানে স্থানীয় কমরেডরা আসতে সাহস পাচ্ছে না, মাত্র দু তিনজন এসেছে যখন পার্টি ভিজিট করে আমাদের নেতৃত্ব। তারপরে প্রায় পাঁচ থেকে ছজনের বাড়ি থেকে ধমকিয়েছে যে তারা কেন আসবে, তাদেরকে কে এনেছে। তো এইটা কি, এটাই আইনের শাসন? আমরা জিজ্ঞেস করতে চাই মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেব। তবে আমরা এটা বলবো, গত কয়েকদিনে এই 26 তারিখের পরে আমাদের খুবই গুরুত্বপূর্ণ কর্মী, লোকাল কমিটির মেম্বার এবং খুবই সক্রিয় চন্দন দাস, ওর বাড়িতে যেভাবে আক্রমণ করেছে, তার ঘরের যে ভাতের হাঁড়িটা, ডেকটা পর্যন্ত ভেঙে দিয়েছে, কিছু রাখেনি। তার বয়স্ক মা, স্ত্রী সহ দেয়াল টেপকে তাদেরকে পার করেছে, তা না হলে গোটা পরিবারটা খুন হয়ে যেতে পারত। এই যে বিষয়টা শুরু করেছে, এটা কি শক্তির লক্ষণ? আমরা বলবো না, এটা হলো হতাশার লক্ষণ। ওরা বুঝতে পেরেছে ওদের সঙ্গে লোক নেই। ওদের পৃষ্ঠা প্রমুখ থেকে আরম্ভ করে যারা ওদেরকে সমর্থন করত, ওদের পক্ষে কাজ করত, এই সমস্ত লোকগুলি বিভিন্নভাবে এখন প্রতিবাদী হচ্ছে। তারা এই সরকারের বিরুদ্ধে কথা বলছে, সাধারণ মানুষ সহ, যার প্রতিফলন আমরা দেখলাম যে 26 তারিখে আগরতলার যে প্রতিবাদ, আমরাও আশা করিনি এত লোক হবে। এই যে মানুষ তার জীবনটা হাতে রেখে কিন্তু এই প্রতিবাদে সামিল হয়েছে। তাই আমরা তো ঘটনার নিন্দা করব। কালকে যোগেন্দ্রনগরে আমাদের একজন পার্টির প্রবীণ নেতা অজিত রায়চৌধুরী ওনার শোক দিবস পালন করবে, এর বাইরে জমায়েত হয়ে তারা এটা ভণ্ডুল করার চেষ্টা করেছিল। তো ওই এলাকাটা, বিশেষ করে আমাদের প্রতাপগড় কনস্টিটিউয়েন্সিতে এই এলাকা জুড়ে একটা ত্রাসের রাজত্ব তৈরি করেছে। অপরদিকে মনানগর, এটা পড়েছে সূর্যমণিনগর কেন্দ্রে, একইভাবে। তাই আমি এটাই বলবো যে বিজেপি দল, ওরা বুঝতে পেরেছে ওদের দিন শেষ, ফলে সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে মানুষ নিজেরা প্রতিবাদী হচ্ছে। এই সন্ত্রাসের মধ্য দিয়ে যদি মনে করে যে আমাদের দমিয়ে রাখবে, আমাদের সংগঠন, আমাদের কর্মীদের ঘরে বসিয়ে দেবে, এটা মূর্খের স্বর্গে বাস করছে। মানুষ যেভাবে এগিয়ে আসছে, মানুষ নিজেরা প্রতিরোধ গড়ে তুলবে এবং বিজেপি শুধু সরকার কিংবা গুন্ডা কয়েকটাকে দিয়ে যাবে। বিজেপির দলটা এখন গুন্ডাদের হাতে ছেড়ে দিয়েছে, যারা নেগোসিয়েশন করে, এর বাইরের লোক নেই। সমস্ত ড্রাগসের যারা আজকে চালান করে ইত্যাদি করে, সব বিজেপির করে। এটা পুলিশের রেকর্ডই সেটা প্রমাণিত, যারা ধরা পড়ছে বিভিন্ন জায়গায়, বিভিন্ন ক্রাইম যারা করছেন তাদের। ফলে সেই জায়গায় বিজেপি দলটা একটা ক্রিমিনালদের দলে পরিণত হয়েছে। ফলে সেই জায়গায় আমরা বলবো যে এর বিরুদ্ধে মানুষকে এগিয়ে আসুক, আমরা তীব্র ভাষায় তার নিন্দা করি, এগুলি বন্ধ করুক। ওদিন দেখলাম আমরা আমাদের বিরোধী দলের নেতা সহ যে আমাদের বিধায়কদের টিম গেল, তিনি কিন্তু ভালো ভালো কথা বললেন, এগুলো হবে না, আমি বরদাস্ত করবো না, আমি দলকেও বলেছি, ইত্যাদি ইত্যাদি। কিন্তু কোথায় তার প্রতিফলন? হ্যাঁ, তবে একটা ঘটনা যে এখন পুলিশ যাচ্ছে, পুলিশ চেষ্টা করছে, কিন্তু পুলিশ তো বাম। কালকে তো আমরা দেখলাম যে আমরা এখন রেস্ট্রিক্ট করার চেষ্টা করছি, কারণ যেহেতু আগরতলা কোভিড সিরিয়াস অবস্থা, 10টা ওয়ার্ডে প্রায় ভালনারেবল সিচুয়েশন তৈরি হয়েছে, এমনকি আপনাদের নগরী তার থেকেও খারাপ অবস্থা আগরতলা হয়ে গেছে। আমরা আমাদের বলছি যে আগরতলা আমরা প্রোগ্রাম এবার করবো না, কিন্তু দেখলাম কালকেই তো যখন সরকার বলছে ভালনারেবল, যে রামনগরের বিধায়ক তিনি একটা বিরাট মিটিং করলেন সবাইকে নিয়ে। এইভাবে তো সব জায়গায় মিটিং করছে, সব জায়গায় প্রোগ্রাম করছে বিজেপি, তাদের কোনো বিরুদ্ধে কিছু নেই। কিন্তু আমরা কিছু করলেই আইন, আদালত, পুলিশ আমাদের বিরুদ্ধে। ফলে এই যে দ্বিচারিতা বিজেপি দলটা, এই দ্বিচারিতার বিরুদ্ধে মানুষ এগিয়ে আসছেন। আমরা সেই মানুষকে সঙ্গে নিয়ে নিশ্চয়ই এই সিচুয়েশনে আমরা প্রতিবাদ মিছিল, এই কারণে আমরা, আমাদের কর্মীরা তৈরি হয়েছিল, আমরা এখন মানা করেছি যে এখন প্রতিবাদ মিছিলটা না, আমরা দেখে নেই, আমরা আইনের কাছে যাই, আমরা দেখি পুলিশ কি করে, তা না হলে এই প্রতিবাদ মিছিল হবে, প্রতিবাদও হবে এবং এর বিরুদ্ধে প্রতিরোধ গড়ে তুলে আমরা আমাদের পার্টিকে রক্ষা করবো, মানুষকে রক্ষা করার দায়িত্ব। তাদের আড্ডা হয়ে গেছে, এটা পুলিশের রিপোর্টে এটা আসছে। বিভিন্ন জায়গায় অপরাধ যা করছে, সে জায়গায় বিজেপি দলের কর্মীরা, পুলিশের রেকর্ড এটা আছে। এই দলটাকে বিপ্লব বাবু তিনি বন্ধক দিয়ে দিয়েছেন সমাজ বিরোধী। কোনো কন্ট্রোল নেই বিজেপি নেতৃত্বের। ফলে সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে বলবো আমরা, তার বিরুদ্ধে মানুষ প্রতিরোধ গড়ে তুলবে, তার জীবন রক্ষার জন্য, সম্পত্তি রক্ষা করার জন্য। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanuksong, Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omohai cherairokno twiwi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798 o koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikumao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma salbrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham swnamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma, 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tini simino kwrwngsidi chini koktuk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India, pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma Channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma Channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma Channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma Channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma Channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma Channel ni koktuk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma Channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma Channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma Channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma Channel no rwjak koktuk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Kok twisalni hor kuthugo samung sitra tangnairok bai nok sokjagwi khorogo yak rijak khoroksa auto mothorwi chajaknai. Mung Rajib Chowdhury, patimung patikha Belonia Merentila amchaio. Naimwthang naikolnairokni sakao poito chayawi koktwma thumnai adongrokni sakao poito chakha khoroksa auto rickshaw mothornai. Tang salni phungo doga thok thok khlaima khwnawi doga phiyogwi rikhaino siniya nukya borok sinimung riwi sao, "Ani mungsa kwrwikha, jotono paibaikha. Thangnai koktwi salni hor kuthugo petrol rwkhlai hor rijakma bai ani tongthai nok, nokni manwi khwnwi tei nangkukma document khamwi thapla jakha." Patimungni koktwma naimwthang naikolnairokno rohormani ulo chubachu khlaina to hakchalni kok se. Belonia thanani OC bai tabuk thangwi tamo khaisinai, phungo thangwi je khlaijak thai khayano hwnwi sajakha. Omo hai khwnamani ulo sutio thangjak khoroksa naimwthang naikolnaino koktuk khlaimani ulobo bobai khuk hamya bai kuljakha. Sinijak hwnwi chubachuni bagwi koktuk khlaimani bo. Justice manano hwnwi naimwthang naikolnairokni thani thangmani, phiyaba borokni sakao poito chawi manliya. Tabuk norokni koktwma channel o awaimung khlaima baise samung hamya tangnairokno kwrak majra rinani norokno simi poito chawi phaio hwnwi sakha birmano klaijak auto rickshaw phang. O kok khwnamani ulono camera bai video record khlaijakha nok tei auto khamjakno. Belonia naimwthang naikolnairokni sak nangya tei hor bwtharnai bedekni sebuk khlainairokni jorao sokphaikhe omo hai wngla khamu hwnwi amchaini lukurok teni teni salaio. Belonia Bharat Chandra Nagar block ni Jiptila ni Merantila amchaio koktwi salni hor kuthugo patimung patikha Rajiv Chaudhary mungwi khoroksa auto malkhung mothornaini nogo. Bandhan Bank ni simi rang loan nawi auto paimani, o auto no ajinani kaisa lama. Koktwi salni horo bini joto imang khamwi thapla chabaio. CPM bodol khlaimani bagwi swkangbo nok huk subai sukrup khlaijakha. BJP haphang phano phaimani ulo syndicate ni simi sikriwi lamao auto mothorna riliya hwnwi koksilchakha nukhungni bororok. Koktwi salni hor mwnago pherang chathi line swkagwi petrol bai chwngno sogwi butharna naio hwnwi sakha Rajiv Chaudhary ni hik Tinku Chaudhary. Sakno karwi mungsa manwi khwnwi tongliya, jotono thapla chabaikha hwnwi kha khammani kokno sawi khwnarikha. Tabuk naimwthang naikolnairokni samung humungno twi tungphla laijak amchai gwnangwi. 1টা বাজে তখন স্যার, রাত্রেবেলা। তখন আমি দেখি যে পেট্রোলটা ঢেলে দিয়েছে স্যার গাড়ির মধ্যে, ঘরের মধ্যে। তখন আমি যখন মানে আগুনের উত্তাপে তাড়াতাড়ি দুমুড়ি বাইরে গেছে ঘর থেকে, মানে কিছুই বাঁচাইতে পারছি না। আমি বন্ধন থেকে স্যার 1 লাখ টাকা লইছি, কোনো 10-12 দিন হয়েছে কোনো। আর ফ্রিজ আছিল, গোদরেজ আছিল, স্বর্ণের কিছু জিনিস আছিল মিসেসের। আপনি কি করেন? আমি অটো চালাই শুধু। অটোটাও পুড়ে গেছে গা? অটোটাও পুড়ে গেছে গা। আপনার কাছে কি লাগতেছে, এটা কি নাশকতামূলক? নাশকতামূলক আগুন? এটা তো কইতে পারি না। আপনি তো কইছেন পেট্রোল লাগানো বা পেট্রোল লাগানো, পেট্রোল লাগানো, পেট্রোল লাগানো। পেট্রোল ছাড়া আগুনটা কিছুতেই লাগতে পারে না। আমরা ফ্লোরের মধ্যে পেট্রোলের হঠাৎ করে আগুনটা যখন ঘরের দিকে ফুলকা দিয়ে ঢুকছে, আমি বাইর হইছি, বাইরনের লগে ফট করে আমরা গাড়ি মোটামুটি নিভাই লাইছিলাম, কিন্তু উপরের চালের আগুনটা উঠতে গেছে গা, পুরা ঘরে পেট্রোল মাইরা দিছে। আপনারা নিভাই লাইছেন বলতে দমকল বাহিনীর খবর দিছিলেন না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, ফোন করতে করতে তো তারা আইতেছে না। 2:30টা বাজে তখন আইছে দমকল বাহিনী। তারা তো আইতেছে না, আমরা তো আর কিতা করমু? আর কয়টা নাগাদ আগুন লাগছে? 1টা। তারা আইছে কয়টা? দমকল বাহিনী? 3টার দিকে আইছে। না, দমকল বাহিনী 2:30টার দিকে আইছে। আর পুলিশ, পুলিশের খবর দেওয়া হয়েছিল? হ্যাঁ, 4টা। পুলিশ আইছে কয়টা? 4টা বাজছে তখন। তারা কইছে আরেকখানা করানো গন্ডগোল হচ্ছে, এখানে গেছে, এই হি বকর চক্কর হইতেছে। এরপরে ইলেকট্রিক দপ্তরের ফোন করতে আসি, হেতারা 8টা বাজন ছাড়া আইতো না। থানা গেছে যে স্যার, হেরা আমরা কইছি যে না, থানা স্যার ঘটনা হইবার সঙ্গে সঙ্গে ফোন করতে করতে তারা রিসিভই করে না, তারা রিসিভই করে না। তারপরে একজন হে মনে ছুটিত গেছে, আমরা তো তাইনের নাম্বারটা এক লোকে দিছে, তাইনের কাছে ফোন করছে, তাইনে আরো যে বিশ্রী গালাগালি, কুত্তার বাচ্চা, আমি ছুটিত থাকলে কি ডিউটি করবো নাকি, এভাবে গালাগালি করছে। কে? হ্যাঁ, হে একজন মানে পুলিশের চাকরি করে, ছুটিতে বাড়িতে গেছে গা, মানে বাড়িতে আছে আর কি, আমরা তো আর জানি না, আমরা নাম্বারটা আছে দেখে ফোন আমরা তো করছি। তখন সব জ্বলে যেতেছে, তখন নিরুপায় না স্যার, আমি কি অন্য মানুষের থেকে নাম্বার লইছে আর কি, আমার মোবাইল টোবাইল সব। আচ্ছা, ওই নাম্বারটা একটু দিতে পারেন? বিশ্রী ভাষায় গালাগালি করতেছে। গরিবের ঘরে আমার ছেলে তো ঘুমাইতে আছে, আরে ডাকতে ডাকতে উঠতেছে না, এরপর টাইনা হেসরাইয়া বের করতে আছি। আমি একটা বলে খের, একটা খের ঘর থেকে বের করতে আছি, পাচ্ছি না। এরপরে ফায়ার, আমি তো উঠতে বারবার কইতাছি, "fire service phone কর, fire service phone কর।" আমার মোবাইলটা পর্যন্ত পুড়ে গেছে গা। তারপরে ওই তারা বাড়ির চিল্লানো শুনে তারা আইছে, এরপরে এবারে আপনার ফোন করছে, ফায়ার সার্ভিস আইতাছে, আইতাছে, আইতাছে। থানাত ফোন করছে, রিসিভ করে না তারা কেউ। তাহলে এটা কি হয়নি? আর আমার কি অপরাধ? আমার স্বামী সিপিএম করতো, মেইন অপরাধ হচ্ছে এটা। আমার স্বামী সিপিএম করতো, এটাই আমার অপরাধ। আজকে আমার এই অবস্থা। এই পুরা বিলোনিয়া জিপতলি এলাকাত শুধু আমার স্বামী সিপিএম করছে, আর কেউ সিপিএম করছে না। ফার্স্ট বিজেপি আওয়ানোর পরে আমার ঘর এটা পুরা কোবাইয়া লাইছে, পুরা কোবাইয়া একদম সবকিছু ইয়ে করে লাইছে। আমার 2 মাস গাড়ি বন্ধ করে রাখছে, এরপরে যাক এটা গেছে। অখন যে এই কাজটা করছে, এটা কি মানুষের কাজ করছে? আমার ছেলেটা ক্লাস 10-এ পড়ে, একটা বই আমার নাই, সবটি বই পুড়ে শেষ। তাহলে এটা কে করবো? আমার ছেলেটার আমার একটা কাগজ পত্র, ration card, totally কিছুই না। আমার এই শাড়িটা ছাড়া আর দ্বিতীয় আমার কিছুই নাই। কারা লাগাইছে বলে মনে হয় তোমার? এটা বিজেপির লোকে লাগাইছে। কারা লাগাইছে আমার এটা কইতে লাগে নাকি? আমি সিপিএম করতাম, এটা বিজেপির লোকে লাগাইছে। বিজেপির লোক ছাড়া এটা কে আইবো লাগাইতো?